Yes, sir. I pray for you. I pray for you. You pray for me. I love, Come on, y'all. I need you to Hold somebody hand and tell them, come on. I won't harm you with words from my mouth. I love you. I need you to Look at somebody and say, I pray for you. I pray for you. You pray for me. You pray for me. I love you. I need you to survive. I won't harm you I won't harm with you words from my mouth. with words from my mouth. I love you. I love, I need you to survive. I need you to Come on. survive. I pray for you. I pray for you. You pray for me. You pray for me. I love you. I love, I need you to survive. I need you to Point at somebody and tell them, I won't harm you. I won't harm Come on, y'all. with words from my mouth. I love you, Stacy. I love, I need you to survive. I need you Let's take it up, everybody. survive. I pray for you. You pray for me. You pray for me. I love you. I love, I need you to survive. I won't harm you with words from my mouth. I love you. I love, Let's take it up one more time. Come on, get up. Get up on your feet and say, come on, I pray for you. pray for you. Look at somebody and tell You them, pray for me. I love you. I need you to survive. I won't harm you. I won't harm With you words from my mouth. with words from my mouth. I need you. I love, I need you. Let's do it without no music. I want to hear the word. I pray for you. Y'all ain't saying it. You pray for me. I love you. I love, Tell somebody. I need you to survive. Won't I harm you. won't harm With words from my mouth. with words from my mouth. I love, I need you to survive. Pray for you. Pray for you. You pray for me. Pray for me. I love, I need you to survive. I won't harm you with words from my mouth. I love you. I love, I need It is His you will. to survive. It is His will that every need be supplied. You are important to me. I need you to survive. Y'all clap your hands, everybody. No matter what you're going through, I know that you can stand. For your life is in Just Before the earth was formed, you were God. We bow before your throne, O oh God, and we just want to give you praise. We cannot make it without you, and we cannot make it without your power. Jesus, if it wasn't of your love and your faithfulness to the cross, where would we be? Today we are able to stand and testify that your death was life unto us. Your pain was healing unto our body. And your tears, O oh Lord, they were celebration and joy unto us. We thank you, O God, that you are in this place and we are able to experience your presence. We bow before your throne, not because we do not have any other God to bow before, but because we tried you. Ki dushi mainta, be mainta, berdad, pa ta den presencia di Dios un biaha mas. Bo ta be mainta? Bo ta be mainta? Ki dushi ta den e presencia di Señor, mi ki bisa bo, caminda dos of tres ta reuni den su nomber, e t'ei meimei di nan. I caminda Señor ta, mi ke pa bo sa cos no ta keda e mesun cos. Bo a disidí awe mei di bin buska Señor? Ningun ku a buska Hesus a drenta bin kaminda e ta i a bai bèk e mesun kos. Si bo fe ta grandi awe mei di bo kere Dios, lo bo mira e gloria di Dios. Bo ta kla pa Dios hasi algu grandi pa bo awe meinta? Nos tema ta, Mi ke mira Hesus. E Dios ku hasi hazaña den bida di otronan, mi ke mira e hazaña den mi bida tambe. Bo ke hazaña den bo bida awe? Bo ke mira un milagro den bo bida awe mainta? Lanta para yama Dios danki, pasobra Dios ta bisa di kosa maraviyoso awe mainta. Señor, mi ta laba bo pa e kos tan grandi ku bo ta bai hasi den e lugar aki awe mainta. Bo a bisa nos ku nos lo buska bo i nos lo haña bo Ora nos buska bo di henter nos kurason, move den lugá ke bo meinta, Señor. Toka, restaurá, salba, sana, hasi hende liber. Pasobra nos ta konfia den bo, Señor, bo ta nos Dios awe meinta. Danki pa bo obranan maravioso, den e nòmber di Hesus. Amen, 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 amen. Nos ta den su presensia, delanti su trono nos ke ta awe meinta. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi admirá bo bunitesa i santidat. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adora bo. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta tur kos pa mi. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi admirá bo bunitesa i santidat. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adora bo. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta tur kos pa mi. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adora bo. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo ta tur kos pa mi. Si ta bo tur kos awe mainta alab'é. Tur alabansa ta bisa Señor. Bo sa ora bo buska Señor, sabe ku Dios ta rekompensá, E ta bendishoná esnan ku ta busk'é. E di, Boso lo buska mi i boso lo haña mi, lo mi permití boso haña mi, lo mi bendishoná boso. Tur alabansa bisa Señor, si bo no bendishoná mi awe, Mi no ta laga bo bai. Si bo no bendishoná mi awe, mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entregá Tur loke mi ta, pa mi por agradá bo. No ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios riba tur kos. Bendishoná mi awe, kambia mi nòmber tambe, i mi futuro lo ta sigur. Si bo no bendishoná Señor mi ta entregá tur loke mi ta pa mi por agradá bo. No ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios riba tur kos. Bendishoná mi awe, kambia mi nòmber tambe, i mi futuro lo ta sigur. Si bo no bendishoná mi awe, mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entregá tur loke mi ta, pa mi por agradá bo. No ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios riba tur kos. Bendishoná mi awe, kambia mi nòmber tambe, i mi futuro lo ta sigur. Bendishoná mi awe, kambia mi nòmber tambe, i mi futuro lo ta sigur. Pakico Dios bendishoná bo awe. Bo ta Santu Dios ta soberano. Santu, bo ta Señor, bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá, bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin ningun manera bo mi ta aserká pa adorá. Den spiritu i bèrdat. Santu. Dios, di bèrdat ki dushi ta su presensia. Awe mes a kanta, Spiritu di Dios bin meimei di nos. Kaminda Spiritu di Dios ta tin libertat. Bin Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Bin Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí nos alabansa i nos adorashon ku nos ta meresé mas ku tur otro kos. O Señor, nos ta sinti bo presensia i ta p'esei, si ta p'esei, nos ta kanta. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. Bin Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. O Señor, nos ta sinti bo presensia i ta p'esei, si ta p'esei, nos ta kanta. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. Nos ta alabá bo, Señor. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. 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 Un aplouso pa mi, ta tremendo. Oh, ban kant'é. Oh, ki tremendo Dios nos tin. E Dios ta maravioso. Bo a stima nos Natal. Maravioso. Maravilloso y bunita ta e amor di nos Señor. Maravilloso. Y bunita ta e amor di nos Señor. Maravilloso y bunita ta e amor di nos Señor. Ku asombro nos ta aki den presensia di Kristu Hesus i nos ta puntra nos mes kon por ta posibel. Ku El a stima un pekador manera mi. Maravilloso y bunita ta e amor di nos Señor. Maravilloso y bunita ta e amor di nos Señor. Ku asombro nos ta aki den presensia di Kristu Hesus i mi ta puntra mi mes kon por ta posibel. Ku El a stima un pekador manera mi. Kanta mainta. Maravilloso y bunita ta e amor di nos Señor. Maravilloso y bunita ta e amor di nos Señor. Ta e amor di nos Señor. Ta e amor di nos Señor. Nos a di ora ku rel, ora mira amor di Dios, pa stima un pekador, manera nos, na Dios sea gloria. Bon, mi danki pa stima bo mainta. Ken a stima, era Dios a stima pa entregá su bida pa salba nos. Oh, maravilloso. Y bunita ta e amor di nos Señor. Maravilloso y bunita ta e amor di nos Señor. Ku asombro mi ta aki den presensia di Kristu Hesus i mi ta puntra mi mes kon por ta posibel. Ku El a stima un pekador manera mi. Maravilloso y bunita ta e amor di nos Señor. Maravilloso y bunita ta e amor di Dios ta den su lugar. Mi Spiritu Dios ta keda awe meinta, amen. Ka mi Spiritu Dios ta tin libertat. Bo ta kla awe meinta pa wòrdu bendishoná? Bo ta kla pa bo ta liber awe meinta? Bo ta kla pa ta saná awe, salbá, toká? El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Si un bia mas. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente, mi corazón, llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. Aleluya. Amen. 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 Spiritu di Dios ta kenan definitivamente. Nos ta canta pa bisa Señor. Bin Spiritu di Dios. Bin Spiritu bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin Spiritu bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, laba mi, renová mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, purifiká mi, laba mi, renová mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Bin Spiritu bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin Spiritu bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, laba mi, renová mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, purifiká mi, laba mi, renová mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo Mi ta entregá. Mi ta entregá. Tur mi karga na mi Kristu mi ta entregá. Mi ta entregá. Mi ta entregá. Mi ta entregá. Tur mi karga na mi Kristu mi ta entregá. Mi ta entregá. Oh, sí, Señor. Mi ta entregá. Tur mi karga na mi Kristu mi ta entregá. Aleluya. Un dia mas nos ta entregá tur kos na Hesus. Rekonosiendo ku riba nos mes forsa nos no por. Awe meinta nos ta drentando den momento di orashon. Si bo tin bo petishon pa tira den e kaha aki, bo por ta libremente pa bin tir'é den. Señor ta primintí un tempu stipulá ku el a bishitá su pueblo i tres'el bèk riba e kaminda ku Señor a proponé na dje. E ta bisa despues ku e tempu kumpli pa Babilonia, lo mi bishitá boso i kumpli mi bon palabra pa ku boso, pa trese boso bèk na e lugá aki. Awor Babilonia tabata representá e kas di konfushon, e kas di sklabitut, e kas di doló, e kas di sufrimentu. Pero Señor ta primintí ku ora e tempu yega, lo mi bishitá boso pa kumpli mi palabra. Pero awe meinta mi tin un bon notisia pa bo. Pasobra e Dios ku a bisa ku ora e tempu yega lo mi bishitá boso, ta proklamá na abo awe meinta, E tempu ta kumplí. Awe ta e tempu ku Señor ke bishitá bo awe meinta. E tempu ta kumplí, Señor ta deklará awe meinta. I mi ke bisa bo kada be ku Señor papia di e tempu, Señor no ta papia di ayera òf di otro siman, ma Señor ta papia di awe. Awe Señor ta bisa bo. Awe ta e tempu apsetabel i mi a skucha bo. Awe ta e tempu di salbashon i mi a sali pa yuda bo. Mira, awe ta e tempu apsetabel awe meinta. Awe Señor a sali pa yuda bo. Awe Señor a e tempu apsetabel ta kumpli i Señor ke kumpli su bon boluntat den bo bida. I nos a tende awe meinta ku hopi a bisa awe meinta, Señor, si e tempu ta kumplí, mi tambe ke tin un sita ku bo awe, Señor Dios. I hopi a bisa públikamente, Señor, mi ke un sita ku bo awe meinta. Mi ke deliberá ku bo, Señor. I awe Johnny ta bisa, Señor, mi ke un sita ku bo. Noi ta bisa, Señor, mi tambe ke tin un sita ku bo awe meinta. Linchi ta bisa awe meinta, mi tambe ke tin un sita. Ruth ta bisa awe meinta, mi ke tin un sita ku Señor. Astrid ta bisa, Señor, mi ke un sita ku bo. Laika ta bisa, Señor, mi tambe ke tin un sita ku bo. Rugia ta pidi, Señor, pa tin un sita kuné awe meinta. Richinel ta pidi, Señor, Pa e tambe bo tin un sita kuné. Swinda ta bisa, Señor, mi tambe ke tin un sita ku bo awe meinta. Elvia ta bisa, Señor, e tempu ta kumplí, mi tambe ke tin un sita ku bo. Konsede nan, o Dios. I awe Señor tambe ke tin un sita ku nan awe meinta. I nos tin e petishonnan tambe. Tin e petishonnan di orashon ta bisa, Señor, awe meinta nos ke un petishon di orashon pa nos hogar i pa sanashon di su pia. E no ta skibi nòmber, ansi. E ta bisa kinan, Señora Vilma ta pidi un orashon awe meinta pa su hogar i sanashon pa su pia. Señor, awe Vilma ke tin un un sita ku bo awe meinta pa e presentá su nesesidatnan. Awe meinta tambe Laika, Señor, ta bisa mi ke ta un sita ku bo, Señor. Pasobra mi ke pidi pa mi yu hòmber awe meinta, pa bo yud'é den su metanan. Pero tambe ta pidi bo pa su mama ku ta den Habai, Señor Dios. E ta pidi bo pa su ruman hòmber. E ke pidi bo pa su subrinonan i famia kompleto, Señor. Tata, awe meinta bo ta mira tur e petishonnan di Laika ku e ke mester di un sita ku bo awe meinta. Awe meinta nos tin Rosella tambe ku ta pidi, Señor, mi ke ta un sita ku bo, pasobra mi tin un petishon pa mi kasá awe meinta. Mi tin un petishon pa mi yunan awe meinta. Mi, mi tin un petishon tambe pa mi mes awe meinta, Señor, i pa mi kas awe meinta. Señor, Rosella tambe ke tin un petishon, ke un sita ku bo. Awe meinta. Nos tin Astrid tambe ku ta bisa, Señor, mi tambe ke tin un sita ku bo pasobra, Señor, mi ke pa bo duna mi pas, mi ke pa bo duna mi trankilidat, mi ke pa mi pa bo yuda mi pa mi konfia mas den bo, Señor. I tambe ta bisa, Señor, mi ta mi ke pa bo mi ke pa bo yuda mi pa mi por sigui spera riba bo, Señor. Ku amor awe meinta, pero mi ke bisa Astrid, awe e dia ta kumplí. Bo tin ku sigui spera mas. Awe Señor Oh, ke Señor. bishita bo awe meinta. Elfried tambe ta pidi Señor un bishita awe meinta, un e tambe ke un sita ku Señor, pasobra e tambe ke pidi pa su kas, pa su famianan, Pa nan tur por ta pará huntu i ta kla tur momentu, e ta bisa. E ta pidi Dios tambe pa bendishoná su famia kompleto awe meinta. Awe Elfried tambe ke un sita ku Señor. Nos tin Irene tambe ku ta pidi awe meinta un sita. Dios bendishoná bo. Un sita ku Señor awe meinta pasobra e ta pidi Señor, Señor mi ke pa bo yuda mi, yuda mi ku mi salú, bendishoná mi Señor, bendishoná mi kas awe meinta i trese pas Oh, den sí, mi kas awe meinta. Señor, Irene tambe tin mester di bo. E ke un sita awe meinta. Awe tambe Angela ta pidi un sita ku Señor. E ta bisa, Señor, obra den mi bida, Señor. Manda un angel di shelu pa bin kompañá mi. Yuda mi, Señor Dios. Yuda mi pa un, yuda mi ku mi soledat awe meinta, e ta pidi awe meinta. Señor, pa bo bishitá Angela i yena e bashí ku tantu e ta sinti awe. Nos tin nos ruman Wiwi tambe ku ta pidi, Señor, mi ke tin un sita ku bo. Pasobra Tata Santu, awe meinta, mi ta pidi bo pa kuida nos i duna nos forsa, sabiduria, Señor, pa nos por sigui den e bon kaminda aki. I tambe e ta pidi un, e ta pidi Dios pa bendishoná nos tur i pa sigui e kaminda di Señor i duna nos forsa i bida i salú. Esaki ta di parti di nos ruman Wiwi. Ku Dios bendishoná bo nos ruman Wiwi. Ku Señor tambe por tin un sita ku bo awe meinta. Mi tin un petishon tambe ta bai pa nos ruman Johnny Lack awe meinta ku tambe mester hasi operashon. Ku Dios bendishon'é Oh, yes, God, heal him, touch him. grandemente awe Lord, meinta. teach him, Lord. Heal him, Lord. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata Eterno, we meinta nos ta bin dilanti bo trono di gracia. Ku tur humildad di kurason nos ta bin bo dilanti, Señor Dios. Abo a primintí nos, Señor Dios, ku ora e tempu ta kumplí, abo lo bishitá nos i lo bo hasi bo bon obra den nos, Señor Dios. Pero Tata awe meinta bo a proclama, Señor, cu e tempo ta cumpli, Señor Dios. E tempo aceptabel a cumpli, Señor. Y cu abo ta cla pa bishita nos, Señor Dios. P'esey, Tata, awe meinta nos tambe ta cla y nos ta reclama un cita cu bo awe meinta, Señor Dios. O Tata, awe meinta tin personanan akinan, Señor, cu tin mester di un cita cu bo, Señor Dios. Pa asina abo, Señor Dios, por tende e situacionnan cu nan ta pasa den nan hogar awe meinta, Señor. Tin hende awe meinta, Señor Dios, tin mester di un cita cu Bo, Señor, pa nan conta Bo kico nan yunan ta pasando na den, Señor Dios, pa asina abo por obra den bida di nan yunan, Señor. Tin hende awe meinta, Señor Dios, cu tin mester un cita cu Bo, Señor, pasobra Tata, nan salud, Señor Dios, ta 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 pasando den mal momento, Señor Dios. I nan sa ku abo tin e poder sanador pa sana nan, Señor Dios. O Tata, awe meinta, Señor Dios, tin hende awe meinta ku tin mester di nan di un sita ku bo awe meinta, Señor, pasobra nan a perde nan pas. Tata, i ab nan sa ku abo, Señor, a primintí ku lo bo duna nan nan pas bèk, Señor Dios. O Tata, awe meinta, Señor Dios, Tin hende awe meinta ku tin mester awe meinta un sita ku bo. Pasobra awe meinta, Señor, nan ta den koutiverio, Señor. Pero Tata, awe meinta nan abo a primintí, Señor, ku lo bo saka nan for di koutiverio bèk, Señor. I Tata, duna nan e Oh, yes, bida, Señor God. Dios, ku abo, Señor Dios, a primintí. Un bida abundante, Señor Dios, manera abo a bisa ku bo a bin duna, Señor. O Tata, awe meinta, Señor. Tata, mi ta pidi bo, Señor Dios, ku awe por te dia. Ku awe por ta e dia, Señor Dios, ku abo lo kumpli bo propósito den nos bida, Señor Dios. Bendishoná kada unu ku ta aki den awe meinta, Señor. Pero kòrda tambe, Señor Dios, esnan, Señor, ku pa un òf otro motibu nan no por ta aki den awe meinta, Señor. Bishitá nan den nan hogar. Bishitá nan kaminda nan ta, Señor, awe meinta, riba e kama di enfermidat, Señor Dios. O Tata, awe meinta, bishitá nan awe meinta. Nos ta pidi Bo den e nòmber di Hesus, Señor. Tata, awe meinta tambe mi ke trese e predikador dilanti Bo trono di grasia, Señor. O Tata, awe meinta mi ta pidi Bo, Señor, bendishoná e predikador grandemente, Señor. Papia atraves di dje, Señor Dios, i papia na nos kurason awe meinta. Ku nos por skucha Bo bos poderosamente papia riba nos awe meinta, Señor. Pasobra Bo a bisa nos, Tata, Bo palabra ku Bo manda no lo bolbe bashí sin kumpli e propósito ku abo a mand'é, Señor Dios. O, manda Bo palabra awe meinta pa e surti efekto i krea kosnan nobo den nos bida, Señor Dios, i den nos hogarnan, den nos karakter, Señor Dios. Nos ta pidi Bo awe meinta. Tata, danki, Señor Dios. Danki pa bo presencia. Danki ku bo tambe a sali, Señor, pa bishita nos, pa encontra ku nos, Señor, i hasi algu nobo den nos bida, Señor. Esaki nos ta pidi awe meinta. Esaki nos ta roga awe meinta. Den e nomber poderoso di Cristo Jesus, nos tur ta bisa, Amen awe meinta. Danki, Señor Dios. Awe meinta tòg nos ke duna e oportunidat na esun ku ta bisa awe meinta, Señor, di bèrdat m'a sali pa ta tin un sita ku bo. Mi ke tin un sita ku bo personal. Mi ke bisa bo awe meinta Señor tambe a sali pa encontra bo. Hallelujah. Y si abo ta e persona awe meinta cu ta bisa Señor, ami ta e persona Señor. Ami ta e persona cu a sali pa tin un cita cu bo. Y mi ke bisa bo Señor ta cla pa topa cu bo. Si abo ta e persona awe meinta. Ku bo ke bisa awe meinta, Señor, ami ta e persona. Nos ke duna bo e oportunidat pa asina bo por bisa Señor kiko bo ke p'e hasi pa bo awe meinta i nos lo resa na Señor awe meinta pa bo. Abo ta e persona? Gloria a Dios. Feliz mainta na boso cada uno. Mi deseo ta pa Señor su liberacion completo y pa si nos Cruza, Señor. Nos ta bin pa encontr'é, pa nos cruza hunto cuné den e tera seco. Amén. Laga nos reza. Amén. Señor nos Dios, e dama aki, Señor, a bin cu expectativa. El a scucha, Señor, di Bo. El a scucha di Bo hazañanan. El a scucha di Bo obranan maraviyoso cu Bo a haci, Señor. Tata, awe meinta el a sali, Señor Dios, pa tin un encuentro cu Bo. Pa tin un sita ku bo awe meinta, Señor Dios, pa asina abo por liber'é kompletamente, Señor. Tata, esaki e obra ku bo a kuminsá den dje. Pero Tata, awe meinta e ke ta liber kompletamente, Señor Dios. I Tata, nos sa ku awe meinta abo ta e Dios Todopoderoso, Señor Dios. I bo a bisa nos ku bo a bini pa duna libertat na esunnan ku ta mará, Señor Dios. Tata, awe meinta hasi e dama aki liber kompletamente, Señor. Tata, awe meinta ta tin un enkuentro personal ku e dama aki awe meinta. Nos ta pidi bo den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn awe meinta. Tin un persona awe ta bisa, Señor, ami tambe a sali na enkuentro di bo. Sorry. Ami a sali na enkuentro pa mi topa. Cuba awe mainta. Mi ta pidi Señor pa sana mi, kibra e kadena, basha e muraya abou, pasobra e diabel ta ku furia riba mi, pero e no ta logra, so mi fe ta grandi. Laga nos resa, kabayero. Señor nos Dios, akinan nos tin un kabayero awe mainta. E tambe a sali, Señor Dios, en buska di Bo. I ken ku a bin buska bo, Señor Dios, abo a laga nan haña bo, Señor Dios. P'esei, Tata, awe meinta mi ta pidi bo, Señor, pa bo tin un enkuentro ku e kabayero aki, Señor. Ku abo por supli su nesesidatnan, Señor Dios. E tambe ke ta liber kompletamente, Señor. E ta rekonosé ku ainda tin kadenanan ku tin ku wòrdu kibrá den su bida, Señor Dios. Cha, Dios, awe meinta abo a primintí ku lo bo kibra tur kadenanan, pasobra si e yu a hasi bo liber, bo ta liber di bèrdat, Señor Dios. P'esei, Tata, awe meinta, Señor Dios, e ta bini den presensia di bo Yu. Laga bo yu por tok'é di un manera maravioso awe meinta, Señor. I kibra tur e kadenanan ku tin mester wòrdu kibrá awe meinta. Nos ta pidi bo den e nòmber di Hesus, Señor. Danki pa loke bo ta bai hasi den e kabayero ku su bida. Danki pa bo sita personal kuné awe meinta. Nos ta pidi gradisí den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn awe meinta. Tin un hende mas awe meinta? Mi ke bisa bo, Señor, ora bo reta Señor, Señor ta bini na bo enkuentro. Amèn. Bon dia ruman. Ami tambe ke sali na su enkuentro pa liberashon i pas i trankilidat pa mi yu. Den nòmber di Kristu Hesus. Awe meinta, Señor, tin un dama, bo ta mira kuantu hende ke bin serka bo, Señor. Pero abo ta e Dios ku por tin enkuentro ku nos tur na e mes momento, Señor. Tata, mi ta presenta e dama aki, Señor. E tambe a sali na enkuentro ku bo, Señor, pasobra e ke tin su pas, e ke tin su trankilidat, e ke tin un relashon di amor entre e i su yunan, Señor Dios. O Tata, awe meinta, Señor, mi ta pidi bo, tin un enkuentro ku e dama aki, Señor, i marka e diferensia, Señor. Supli e nesesidat kaminda tin mester, Señor Dios. Kaminda amor a kaba, Señor, biña kaba, o Tata, awe meinta, supli biña nobo awe meinta den su hogar i entre su yunan awe meinta. Duna e dama aki pas, mi ta pidi Bo den e nomber di Jesus, Señor Dios. Tata, tin un enkuentro kuné personal awe meinta, pasobra ken ku topa ku Bo no por bai mesun kos, Señor Dios. Danki, Señor Dios, pa e enkuentro ku Bo tin ku e dama aki awe meinta. Nos ta pidi gradisí. Den e nomber poderoso di Cristo Jesus. Amen awe meinta. Tin un hende mas? Tin un hende mas awe meinta ku ta bisa, Señor, mi ke tin un enkuentro ku bo. Bo sa, mi ta kòrda un par di aña pasá, promé mi entregá mi bida. Mi a bisa, Señor, Si bo ta bai ta einan, ami ke tin un enkuentro ku bo. I mi ke bisa bo, Señor tabata presente i Señor a topa kara a kara ku mi. P'esei mi ke bisa bo, no tene miedu, reta Señor i lo bo mira e obra di Dios den bo bida. Anochi rumannan, mi ke tin un sita ku Dios p'e turma mi karganan pa mi. Nos ta reza. Señor nos Dios, nos ta bin ke kabayero ki kansá i kargá, Señor Dios. Abo a bisa nos, Señor Dios, pa tira tur bo karganan riba bo i abo lo dusa nos deskanso, Señor. Tuma e karganan di e kabayero aki, Señor. Abo konosé su karganan, Señor. Ami no konosé nan. Abo konosé su luchanan. Abo konosé kiko ta bini, Señor, ta oprimiel e su alma, Señor. Pero Tata bo a bisa nos, Señor Dios, abo a bini pa hasi nos liber. P'esei, Tata, awe meinta tin un enkuentro ku e kabayero aki awe meinta. Tuma su karganan i hasié liber awe meinta den e nòmber di Hesus. Kisas awe meinta tin e kos ku ta primi su alma, Señor. Hasié liber di e karga riba su alma awe meinta. I laga e por tin un enkuentro personal. Tata, manera nos a bisa, Señor, si nos reta bo pa tin un enkuentro ku bo, abo ta presentá, Señor, i tin un enkuentro personal ku e persona. Toka e persona aki di un manera speshal awe meinta, Señor. Tin un sita kuné awe meinta, Señor, den e lugar aki, Señor. Nos ta pidi bo den e nòmber di Hesus. Amèn. Ku Dios bendishoná bo, kabayero. Sí. Mi kier mi kier gradisi Dios pa mi salú ku e ta den perkurá pa tur kos bai bon, operashon i tambe pa mi tin pas, trankilidat, libertat i tur loke e pieda nan. Señor nos Dios, nos ta presenta e cabayero aki. Abo conoce su luchanan, Señor. Abo conoce su flaquezanan. Abo conoce su debilidadnan, Señor Dios. Pero Tata, awe meinta e tambe ta sali na encuentro cu Bo, Señor. Y Tata, ken cu a bin cerca Bo no por sali mesun cos, Señor. E ciego a bin y a bai ta mira, Señor. E lam a bin y a bai ta cana, Señor Dios. Y Tata, awe meinta Abo conoce e cabayero ki su necesidad, Señor. Nos ta present'é dilanti Bo awe meinta, Señor. Tin un encuentro cu e, e, e cabayero ki haciel e liber, Señor Dios. Tata, Abo sa su necesidadnan, e necesidadnan cu el a prenuncia awe meinta cu su lepnan. Pero Tata, abo konosé tambe e nesesidatnan ku e no ke pronunsiá, Señor. Pero e ke ta liber di dje awe meinta, Señor. Tok'el awe meinta di un manera speshal i hasel'e liber, Señor. Hasi su alma liber. Hasié liber mentalmente awe meinta, den e nòmber di Hesus awe meinta, Señor Dios. O Tata, awe meinta mi ta pidi bo pa su dama tambe, su esposa ku ta huntu kuné, Señor. O Tata, dun'é perseveransia. Dun'el e konfiansa awe meinta, Señor. Ku eso no ta bringa e bataya aki, Señor. Ku abo lo ta huntu ku nan den e bataya aki, Señor Dios. Bendishoná e pareha aki grandemente awe meinta, nos ta pidi bo den e nòmber di Hesus. Amèn awe meinta. Ku Dios bendishoná bo awe meinta. Nos ta konfia Dios awe meinta ku tur ku a pidi awe meinta, Señor mi ke tin un sita ku bo. Ku Dios por tin un enkuentro. Mi ta bisa bo siguramente Señor lo bishita bo. Awe ta e dia kumpli pa Señor hasi su hazaña den bo bida. Nos ta kanta un kantika. Nos ta kanta un kantika promé. Mi Dios ta Despues nos fiel. lo tende e palabra di Dios awe mei. Di mi kurason mi ta konfia den mi Dios. Aleluya. Nos ta pone riba pantaya pa hende tambe por kanta huntu. La nos kanta awe meinta. Di mi kurason mi a konfia den mi Dios. Aleluya, we meinta. E ta mi amigu, mi konsehero i mi pas. Sí, Señor. Mi sa ku e ta stima mi Bo sa ku i Señor ku stima. nunka lo e bandona mi. Mi por sosegá Den e amor di mi Dios, meskos ku e solo ku a sali tur mainta. Aleluya. Meskos ku e streanan ku ta bria den anochi. Meskos ku e flornan ku ta floresé den primavera, e ta fiel. Mi sa mi Dios ta fiel, mi Dios ta fiel, i no tin kambio na su amor. Mi Dios ta fiel, I mi kurason por ta trankil. Mi Dios ta fiel i lo mi sigui proklama ku henter mi alma ku Señor mi Dios ta fiel. Aunke ku solo sali. Ku tin problema den bo kas, bo tin ku semper gradisí Dios pa tur kos. Hinka bo konfiansa den Dios. Aunke bo mama i bo tata bandoná bo. No ta importá ken bandoná bo. Ami mes lo tuma bo serka mi. Oh, danki Señor Dios. Bo ta e apel di mi wowonan i ku nunka lo bo ta bo so. Esaki ta mi Dios su promesanan di amor. Di mi kurason mi ta konfia den mi Dios. E ta mi amigu, mi konsehero. i mi pas. Mi sa ku e ta stima mi i ku nunka lo e bandoná mi. Mi ta sosegá den e amor di mi Dios. Mi Dios ta fiel i no tin algu pa bo amor. Mi Dios ta fiel i mi kurason por ta trankil. Mi Dios ta fiel i lo mi sigui proklamá ku henter mi alma ku Señor mi Dios ta fiel. Mi Dios ta fiel i no tin kambio na su amor. Mi Dios ta fiel i mi kurason por ta trankil. Mi Dios ta fiel i lo mi sigui proklamá ku henter mi alma ku Señor mi Dios ta fiel. Ku henter mi alma ku Señor mi Dios ta fiel. Ku henter mi alma ku Señor mi Dios ta fiel. Ku henter mi alma ku Señor mi Dios ta fiel. Amen, amen. Oh, mi sa di e presensia di Señor ta meimei di nos, sigur, awe mainta. Dios ta fiel, Dios ta maravioso, Dios ta bon. Awe mainta, pa e minuto ku ta sigui, mi ke papia ku bo di e tema, Mi ke mira bo. Mi ke un sita ku bo. Habri bo Bijbel awe mainta den buki di San Lucas capítulo 19. So den Lucas capítulo 19, un homber ku a bisa mi ke un sita ku Jesus, mi ke mir'é. I mi ke pa bo sa ku ora bo tin bo sita ku Jesus, si bo ta pa Jesus, Dios ta un Dios kumplidó. Amèn. Debe Dios danki ku awe bo tambe tin bo sita ku Señor. Bo sita no ta ku hende. Bo sita ta ku e Dios ku tur kos por. Bendishoná bo ta awe meit. Un aplauso pa bo by the way, pasobra bo buska Señor. Bo sa tin bia Bijbel ta bisa nos no, bo sa bo ta bendishoná? Palabra di Dios ta bisa niun hende no ta buska Dios si nan mes. En realidad ta Dios ta buska bo ruman. E berdad ta palabra di Dios ta bisa ningun hende por bini serka mi. Hesus ta bisa si e Tata ku a manda mi no a hal'é. Mas ku abo skohe Dios pa bo sita wei mainta, Dios a skohe bo pasobra e ke un sita ku bo. Amen. E ke un sita ku bo. E ke mira bo wei mainta. E ke hasi diferensha den bo bida. Nos ta den San Lukas kapitulo diesnuebe versikulo un. Laga nos buta e tekst riba pantaya wei mainta. Nos ta ban repasá un historia tekst pa tekst segun Señor ta inspirá su palabra wei mainta. I Hesus a drenta Jeriko i tabata pasa dor di e stat. Laga mi bisa bo ku Dios, nos Hesus, ta un Dios di propósito. Nada ku Dios ta hasi, nada ku Hesus ta hasi ta djis pa hasi. Ora Hesus bisa mi ta drenta Jeriko, e tin un propósito dikon el a skohe pa drenta Jeriko. Dios un Dios deliberá. E no ta tiradó di pará. Ora el a drenta Jeriko, e tabata pasa, pero e tabata sa ku den Jeriko tin un hende ku tin mester di dje. Yawamente bo no ta aki pa kasualidat, mi ruman. Enkuentro aki pasobra Dios sa ku bo tin mester di dje. Dios ta deliberá. Un bia Skritura ta bisa e mester a pasa dor di Samaria, un lugar ku tur hende lo evitá. Ma Hesus ta bisa, Ami sí ta pasa den Samaria. Pasobra ta sa ku den Samaria tin un muher afligí ku tin mester di dje. Awe mainta ta Señor a proponé, El a proponé. Sa kuantu kos por a pasa pa bo no ta keda awe mainta? I tin un ta skuchando awe-mente atraves di pantaya, mi sa ke a stroba bo di yega. Bo sa kuantu kos por a pasa pa bo no ta aki awe-mainta? Señor obra tur kos bon. P'e enkuentro ki ku bo awe mente tin un palabra pa bo. E mester a pasa dor, e mester a pasa dor di e stat, Skritura ta bisa. Versíkulo dos. Versíkulo dos. I tabatin un hòmber ku yama Zakeo. Ok? I esaki tabata un kabesante di e publikanonan i e tabata riku. Oh, un hòmber, mi ke bo komprende di ken Hesus ta papia awe. E ta e kabesante di e publikanonan. E publikanonan tabata e esnan ku ta kolektá, kolektá belasting pa Roma. Mi ke bo komprende e pueblo hudiu E pueblo di Dios a bou di control di Roma. Anto como parti di Roma, of Roma na control, mester cobra belasting seca e hudiunan pero pa bai pa Roma. Awor Zakeo ta un hudiu. Anto nan mester cobra e pueblo hudiu placa pa entregá na e romanonan. Pero hopi bia kiko nan tabata hasi? Nan ta kobra e hendenan dimas, manda aanslag masha haltu mes, bo ta esei bo konosí? E OZB ta bin en bes di 3000, e OZB ta bin 6000. En bes di e loonbelasting di 1000, e ta bin 2000. Anto di e 3000, di e 6000, e 3000 ta bai den su saku, bo ta ei? Mil ta bai di bo loonbelas ta bai den su saku. E ta retene e fondo di SVB, e kobra muchu mas haltu, anto e ta kohe un par dje plaka hinka den su saku. Ladron, sinbergwensa, tiradó i pará, korupto lo bo bisa awe mainta. Ok? Pero wak aki su posishon. Dus mientras di un banda e ta un hudiu, Kem e romanonan en realidat no ke tin nada di ber kuné. E ta trapa nan si, pero eigenlijk e no ta hor thuis seka nan pasobra e ta hudiu. Ma seka su pueblo tampoko niun hende no ke mir'é ni pintá. Mi sa ken a pone bek sinti bo no ta pas niun kaminda. Bek sinti bo no ta pas niun kaminda algun biaha. Bek sinti bo no ta fet niun kaminda. Ku ni aki bo bo no por aseptá ni aki, ni aya, ni esnan di bo, ni den famia, ni en ni na ey awe men di ku ken mi ta papia? E hòmber aki, un hòmber rechasá. Pero un hòmber tambe ku hopi bia ta biba ku kulpabilidat. Bo sa algu mi sa bo, papai ta bisa un palabra semper, no tin un manera korekto Pa hasi algu inkorekto, bo ta paga. E hòmber di bebe ku e tin plaka, ma e tin kulpabilidat, e tin sintimentu miksto, etsetera. E Beibel ta bisa, I e hòmber aki tabata riku. E hòmber aki tabata riku, e tabatin hopi plaka. Sigui lesa ku mi a bai. Tabatin tur loke mundu ki por duna. Awe lo bo bisa te homber aki ta ta hombernan ora Bijbel bisa bo tabatin hende riku pasobra nan ta riku di bèrdat ha. Awe lo bo yama homber aki un multi multi millonario biyonario ku posiblemente kas na California kas aki kas na New York kas na Venezia enfin tur kaminda yate grandi dos yate grandi enfin un homber ku tin tur loke su nada ku e ke Su wowo den sen por e mester a ninge, pasobra e tin sen pa tur kos. E tabata un hòmber sumamente riku. Pero Skritura ta bisa, Ma e hòmber aki kier a trata di mira ken Hesus ta. Un hòmber ku tin tur loke mundu ki por duna, ku tin sen pan kaba. ta bisa, Mi ke mira ken Hesus ta. Mi ke mir'é. Mi ke un sita kuné. Kiko lo pone awe ku un hende ku tantu plaka asina aki, ku tantu rikesa asina aki, kier mira Hesus? Kiko a pone ku e hòmber akí kier mira Hesus? Opviamente mi tin di konkluí awe, e hòmber akí a tende di Hesus. By the way, tin un kolega di dje, un eks kolega di dje, Levi Mateo, ku un dia Hesus a pasa, mira e hòmber aki tambe sintá den e kantor di kobradó di belasting, un kolega di dje. Anto nan tur tabata biba hennan ku kulpabilidat, ku bèrgwensa, ku sentido di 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 hasi kos robes, sinti nan shushi. Laga mi sa bo meinta di bèrdat den inhustisia no tin goso. Biba rekto dilanti Dios, biba kla dilanti Dios. Bo no por tin bendishon di Dios den skuridat. E hòmber aki kulpabilidat ta batié. Soledat ta batié pasobra e bèrdat ta ora bo hasi kos robes ora ku ken bo ta fet. E pueblo no ke mira bo ni pintá, ta djoya banda tampoko hudiu no ke mira bo. E hòmber aki por tin tur loke mundu ki por duna. Mi ta sintié sole so. Bo sa ku awe nos tin un mundu. By the way, bo ta invitá for di awor pa Dia Internashonal di Hende Muhé, dia nuebe, anochi, un anochi di charla. Henter un fin di semana riba e tema Soledat. Kon derotá soledat? Nos ta den un tempu kaminda hende tin mas kos ku nunka. Nos tin awe, tur hende tin internet, tur hende tin iPad, tur hende ta den tin televishon, nos ta riba wifi, nos ta riba tur kos. Pero bo sa mas ku nunka hende ta bibando den soledat? Bo sa mas ku nunka hende ta bibando e miseria, e enemigu yamá soledat ei. Bo por tin tur kos ku e mundu ki por duna. E hòmber tabata tin outo, plaka, ma tabatin un bashí, un soledat den dje. I awe laga mi bisa bo, den e nòmber di Hesus, bo por tin tur loke e mundu ki por duna. Bo por tin e auto, fama, poder, plaka, kasá, yu, tur kos di e mundu aki. Ma si bo no tin Hesus, un relashon ku Hesus tin un bashí ku nada por yena. Bendito bo ta, mi ke bisa bo. Pasobra ora bo topa Hesus di bèrdat, bo ta haña awa ku nunka mas lo bo tin set. Aleluya! Homber ke a tende ku Zakeo tabata sinti e bashí, ma un dia el a topa Hesus, Mateo a topa Hesus. I su bida wòrdu transformá. E di, Mi ke mira e Hesus ei. Hesus ke bisa bo, Ora bo bebe awa aki, nunka mas lo bo tin set, pasobra e awa ku mi lo duna bo lo bira den bo un fontein ku ta brota. E ta brota den goso, e ta brota den viktoria, e ta brota den pas, e ta brota den prosperidat, e ta brota den tur kos, te den bida eterna. Haleluya! Hamber ki di, Mi ke mira Hesus. Soledad tabata batia di tur manera. Oh, di berdad bate, awe ta di pandemia di soledad. Of un epidemia di soledad. Hende no tin tur cos. Es mas, e pior ainda. Tin bia, nan tin hasta bon relacion. Ata pior ainda. Tin ta lamenta awe, menta dama, caballero soltero, minti falta pareha. Bo sa cuanto tin cu pareha? Cu yu, cu casa. Ku frei, pero blo bashí, bashí di paden. Anto mihó nan ta bin mihó solo ke mal akompañá. Ke mi awe tin un epidemia di soledad. Hòmber ke tin soledad pasobra tabatin un bashí den dje. Un bashí ku nada un por a yena. Anto awe mi ke bisa bo, e bashí di Dios. Nos tur ta krea di semehansa di Dios. Dios a krea nos, no? Pa nos un relashon ku Dios. Dios a saka nos for di dje. Dios a krea nos. Bo sa manera tekst ta bisa, manera e biná ta angelá na kore den awa, un biná ku tin set, te den paden nos tur tin un set di nos Kreador. Nos tin un set di Dios. Nos tin un set spiritual di wòrdu yená ku esun ku a krea nos. I mi ke bisa bo, bo no por yena e set ei ku outo, ku plaka, ni ku nada. E set di un forma, e bashí di un forma. I e ten forma di un Señor Jesucristo nos Señor. Bendito bo ta awe mainta, esnan ku ta yená ku Hesus. Pasobra esnan ku tin nesi di bèrdat, nan no falta nèt nèt nada den e nòmber di Hesus. Oh, mi bisa mi por perde tur kos, pero na mi Cristo awe mainta. Nos por perde tur kos den mundu aki, pero na mi Cristo. Nos por perde auto, kas, trabou, tur kos, pero nunka perde Cristo. Homber riba tin soledad. Un sentido bashí ku nada no por a yena. Ku plaka un por a kumpra. Mi ta puntra bo awe, plaka por kumpra pas? Plaka por kumpra goso di bèrdat? Si bo ta kere puntra hopi djesnan ku tin hopi plaka. Un Steve Jobs ku ta muri un par di aña pasá na final, fundador di Apple, na final amba ta bisa bida ta un miseria. Pasobra e bèrdat bo por kumpra salud ku plaka, bo por kumpra goso ku plaka, bo por kumpra un bon relashon ku plaka, bo no mira tur hende ta divorsiá, bo no por kumpra plaka, no por kumpra kosnan spiritual. Anto Bijbel ta bisa nos tambe ku bo por tin kosnan material, pero nunka lo bo ta satisfecho. Ta p'esei awe mainta tambe atenshon ku e mensahe, e predikashon di e teologia di prosperidat. Buska Dios pa bo haña outo, pa bo haña kas, pa bo kiko. Ruman, awe mainta buska Dios pa loke Dios ta. Aleluya! Buska Dios pa bo salbashon eterno den Kristu Hesus. Buska Dios pa bo salbashon eterno. Pasobra si bo ta den iglesia, bo tin outo, bo tin kas, bo no tin un relashon personal ku Kristu, lo bo sinti un bashí tòg. I tin hopi den iglesia tòg sintiendo bashí soledat, ma si bo tin Kristu di bèrdat nunka lo bo tin soledat. Kiko mas ta pone hòmber ki buska Hesus? Ami ke realisá un kos masha importante. El a realisá, no importa kuantu plaka bo tin, kuantu poder bo tin, Kuantu fama bo tin? Kuantu propiedat bo tin? Kuantu título bo tin? Kuantu, riba kuantu board bo ta sinta? Kuantu direktor bo tin? Kuantu título tin dilanti òf tras di bo nòmber? El a realisá un kos, su nu bo ta bin, su du bo ta bai. El a realisá ku bo no a trese nada den e mundu aki, bo no ta bai ku nèt, nèt, nada tampoko. Mi nan a puntra, Bay mira un waya morto ta pasa i su tras e container ku su meubel, ku su kas, ku su outo nan ta bai Santana? No. Homber a realisá bo ta bai terminá den un hòki di dos meter pa sesenta pa ochenta mas o ménos. Ei tur ta bai terminá. Riku, pober, ku fama, ku plaka, sin plaka, no importá ken bo ta, ei nos tur ta terminá. So morto no ta diskriminá, tur a peka i ta falta e gloria di Dios. I morto a pasa for di Adam, for di peka drenta mundu na tur hende, i nos tur lo muri un dia. Amo ke realisá ku plaka no por kumpra bida. Ku plaka no ta yena, ku mi ta keda un mashu plaka no por yena. I plaka no por kumpra bida. Ora la muerte bati na bo porta, ruman, bo no por saka karchi bisa laga mi swipe pa bida. E no ta sirbi. Bo no por bisa unda e mashin swipe ta. No, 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 no. Bo no por hasi nada, ruman. Laga mi bisa bo awe, lo bo bende tur loke bo tin pa bo salud. Si bo tende awor aki, bo tin un kanser bo no por kura. Pero mi bisa bo na China, bo ta mira ki balor, ki propiedat relativo, ha? Na China tin un remedi ku ta kura e kanser aki. Pero e remedi ta kosta bo mas o menos 300.000 florin. Laga mi bisa bo, si nan bisa bo bo ta bai muri mañan. Tende ki bo ta muri, pero bo kas ta bal treshe mil eldo. Ku tur bo sa e sparnan ku bo tin. Anto si bo yega China bo ta kura, bo ta bisa bo ta bende bo kas no, bo ta bende tur kos pa bo salud. P'esei kiko hende lo duna pa su bida? E kos di mas importante pa mi ta bida. Pero bida no ta nos propiedat. Nos tur a bini pa bai for e piká drenta e mundu. P'esei nos problema mas grandi ku nos tur tin, rumannan, ta ku un dia nos ta muri bai komo konsekuensha di piká ku a pasa di Adam na tur generashon. E hòmber ke a komprendé ora ei ku, final di kuenta, unu, mi no por kumpra felisidat, goso ku sèn. E tabatin soledat i el a realisá ku no importá manera Hesus a konta un parábola tambe. El a tende Hesus a konta un parábola, tabatin un hòmber di masha hopi plaka. E homber ki laga mi basha bou, su, su negoshi ta prosperá. E di, su plantashon ta prosperá. E di laga mi basha bou mi mangasina. Pa mi traha mangasina mas grandi. Pa mi tin mas kaminda buta kos. Pa mi akumulá mas kos. Esnan ta buskando kos awe mainta, buskando kos awe mainta. Tende Hesus aki. Kio bo di bo? Si awe nochi bo alma wòrdu pidí di bo. Ora mi sali kina be mainta, mi tin bai un entiero di un amigu, yòn, dos aña mas grandi so ku mi. Un par di luna pasá mi ta papia ku ne vital, vital. Ora di den mi habri koran, mi ta shòk! Mi di ke a pasa aki? Anto mi bisa bo awe, by the way, morto bo mester warda nega ochenta of nobenta bin buska bo. Ta ye yon ta bai. Ke mi awe mainta e kos di mas importante pa bo tin bida di bèrdat. Awe e bida aki nos tur ta pasa bai. Nos problema mas grandi ta, ey, bo peor enemigo ta morto mi ruman. Di tur noticia bo por haña bo mainta, e peor noticia ta ku bo ta muri, bo mama, tata, ruman, ser stima ta bin muri. Nos mayor enemigo ta morto. I morto wòrdu kosá komo piká, pa piká. Pero e hòmber ki a tende tambe ku Hesus a bini komo Salbador. Hòmber ki a tende e ku si bo kere den Hesus, e ta bai muri na e krus. Si bo kere den dje i asept'é, anke e pago di piká ta morto eterno, e don di grasia di Dios ta bida eterna den Kristu Hesus. Aleluya! E hòmber ki a manda, Ken ta Hesus? Hesus, wak, e pago di piká, nos tur lo muri, wak, ora piká drenta e mundu aki. Loke Dios a deklará ta morto eterno. E di pago di piká ta morto eterno. Ma Dios ta stima mundu asina tantu. Dios ta stima su kreashon asina tantu. Esun ku awor saká fe dje su kreashon, ku Dios di mi no ta krusa man. Mi no ta krusa man. Mi por mira mi sernan stimá ku mi a kere den mi imágen semehansa bai pèrdí i ta diseñá plan di salbashon. Ku Dios ta manda su úniko Yu. El a manda su úniko Yu, Jesucristo, pa muri na e krus di Kalvario, pa tuma e piká e lugá di Adam. I meskos ku piká a pasa di tur generashon, el a tuma e piká di Adam. Ma el a tuma piká di henter humanidat, pasobra nos tur a bira piká den Adam. Beibel bisa pa medio di un hende piká i morto pasa na tur. Pero e don di grasia di Hesus a bisa e ora ei, Ami ta paga e preis di piká. Mi ta drama mi sanger. E ta paga pasobra e úniko pago pa piká ta morto eterno. Ke men nos tur tin un debe ku mester wòrdu pagá. Ma Hesus ta strek su man, e ta paga e prijs ultimo, e ta drama su sanger, e ta entrega su bida, haleluya, e ta paga e debe di piká, e ta muri na e krus e e morto eterno. Hesus no a muri kalke morto, e di, Tata, den bo man mi ta entrega mi espiritu. Pero danki Dios. Danki Dios awe meinta. Alabasa Señor awe meinta. Riba e di tres dia. Riba e di tres dia. E ta muri na e krus ku mi pikanan. E ta wòrdu derá ku nos pikanan. E mensahe aki Zakeo a tene. E hòmber ki ta muri pa mi pikanan. E ta wòrdu derá ku mi pikanan. Ma riba e di tres dia, graf un por a kontené. Graf un por a kontené den mainta ata un temblor. Aleluya! A e, e graf ta krak habri i Hesus ta sali bin afó. Triunfá riba morto eterno. Aleluya! E ta derotá morto, e ta derotá graf, e ta sali bin afó. E ta triunfá riba morto eterno i e ta kòrta morto eterno hasi un soño temporal. Aleluya! Anto ken ku kere den dje? Oh, bo por muri e morto temporal aki, un par di dia, i nos tur lo murié. Pero bo morto eterno bo ta salbá, pasobra e trompètnan lo zona, i esun ku a triunfá riba morto eterno lo bin bèk, i lo yama esnan ku a muri den Kristu pa ta ku Dios pa semper. Aleluya! Hambre, ora hambre tende mensahe di e hombre mi tin mester. E hombre mi tin mester, mi ke mir'é, mi ke mir'é. E Bijbel ta bisa, Mi kier mira ken Hesus ta. Pero ban dje esei, el a entende azanan di Hesus. El a tende ku ora bo risibi Kristu, ora bo bin serka dje, e homber aki por hasi kosnan maraviyoso den bo bida. El a tende ku e homber aki a kambia bida di su kolega. Un homber ladron, bandido, bibando kulpabilidat, bèrgwensa, bibando humiyashon, Awor ta un siguidó di Hesus. E hòmber ki tin pas awe, e hòmber tin gos, e hòmber a kont'é un dia, Mi amigu, kolega, mi ke bisa bo, e mehor kos ku a pasa ku mi, un dia Hesus a pasa na kantor, el a wak mi, e di ku mi, Bin i sigui mi, i m'a siguié, fe di m'a siguié, mi bida kambia pa semper. Haleluya! El a tende ku e hòmber ki tin poder pa kambia bidanan. Bandidunan a bira hòmbernan santu, leprosonan di piká a bira hendenan limpi. E hòmber ki tin poder, surdunan a bai ta tende, o paralítikonan a bai ta kana. E di, Kiko e hòmber ki mi tin mester? E hòmber tin tur poder den shelu i riba tera. Pa sana, pa salba hende. O el a tende ku e hòmber ki tin poder pa kalma tur tempestat. Awe meinta, mi sa den kua tempestat bo ta, den kua tormenta bo ta, emoshonal, spiritual, finansiero, bo Dios tin poder. Sera man awe mainta, ken por strob'é? E hòmber ki a tende ken Hesus ta, el a tende ku el a lanta, oh, el a lanta asta mortonan. Ke men loke e mensahe ku el a bisa ku ta bai lanta morto, na final el a demostrá ku si e por. El a lanta Lázaro e di kuater dia, pa no sobra duda ku e por. El a lanta e yu di Jairo. E hòmber, e hòmber ki tin mester, e por kambia bida. Den e bida aki no tin nada imposibel p'e. E por transformá mi, e por na mi un pas, e por na mi goso, e por na mi un bida nobo, e por hasi mi mira kos ku mi no a mira promé, e por hasi mi tende kos ku mi no a tende promé, e por hasi mi tende goso. E di hòmber aki mi tin mester. Awe mainta mi ke presentá bo tambe hòmber aki, Jesucristo nos Señor. Hinsa bo man i asept'é pa si e por kambia bo bida. Si bo risibié den bo kurason, ruman, esun ka kambia Mateo, esun ka kambia Zakeo, Esun ku hasi leprosonan limpi, esun ku kalma tempestat, kambia awa den biña, e por hasié pa bo tambe awe mainta. Haleluya! Pe Dios ei. Oh, men por a mira Hesus. E ke mira Hesus, Hesus por awe mainta. Bo tin mester di dje. Kua ta bo problema awe mainta? Kua ta bo problema awe mainta? Bin ku nesei ke Hesus, e tin poder pa hasi bon, e tin poder awe mainta. Si bo ta mara na kadena, laat si hòmbernan na kadena liber. Si demoño tin bo persiguí, el a derotá demoño, ekspulsá nan. Awe mainta. Oh, awe mainta, leprosonan ta grita, Inmundo, inmundo, impuro. Prostitutanan den be, el a hasi nan liber, limpi. Awe mainta, kiko bo Dios no por? Kua ta e sirkunstansha ku bo Dios no por kambia? Awe mainta, bin serka dje tur ta kansá i kargá. Lo bo deskanso pa bo alma. E ke bai ke mira Hesus. Bendishoná bo ta awe meinta pa bo sita ku Hesus. Amen. Laga mi sabi lo bo ke desepshoná ku bo sita di Hesus. Dòkternan por bo bai tantu bia kos ta keda mesun kos. Ma un muher ta tin un sita kuné. El a bai tur kaminda, diesdos aña largu. Pisha tur dòkter kos a bira pió. Ma el a topa dòkter Kristu mi ke bisa bo kos a kambia. Oh, tabatin un hòmber poseí, el a bai tur kaminda, niun hende por a mar'é, Beibel ta bisa. Ma el a topa e Libertadó yamá Jesucristo, el a bira liber di bèrdat. Pasobra esun ku e yu hasi liber, ta liber di bèrdat. Esun ku e yu deklará saná, ta saná di bèrdat. Esun ku e yu deklará salbá, ta salbá di bèrdat. Basi bon di buska Jesus. Invita bo famia, bo sernan stima, by the way, pa siman santu, pasobra Señor a presenta bo un plan maraviyoso. E di, e kier a mira ken Jesus ta. Pero e no tabata por pa motibu di e multitut, hende. Awe meinta no laga nada stroba bo di wak Jesus. No laga niun hende, niun amigu, niun kolega stroba bo di wak Hesus. Por tin hende awe mirando, skuchando den e sala aki, bo tin difikultat buska Hesus pasobra bo kasá ta masha rabiá, e no ta kontentu. Tin hende awe meinta, bo a tende tende ki, tende ki si bo sigui bai ku e misa ei mi ta bai laga bo. Si, si, ey, si bo no sigui kompaña mi na fiesta, bo ta pèrdè mi. Oh, awe mainta, hende lo stroba bo di wak Hesus, pero awe mainta, atenshon, loke Hesus ta primintí bo, niun hende por duna bo. Dia bo dia yega, mi ta bisa bo, ta hinsa pareu. Nan bo por a yora na e graf ei, pero nan no por na bo bida eterno. Bo kasá, bo yu, bo doño di trabou no por na bo salbashon i bida eterno awe mainta. P'esei no laga niun hende stroba bo di bin serka Hesus. Si ke stroba bo bis'é tende aki, Si bo por hasi pa mi loke Hesus por hasi, anto mi ta legu mas Hesus. Laga mi ripití awe-mente. Si bo por hasi pa mi loke mi Cristo, mi Hesus por hasi pa mi, anto mi ta legu bai Hesus. E por? E por? E por? Hamas de los hamases. Pasobra ora su dia yega ta muri, ta muri pasa bai, tur ta pasa bai. Awe meinta, si e hende no por nablo Cristo por duna bo, sigui Cristo. No laga nada stroba bo. Pero e multitud ta yena rondó di Jesus. I mi tin rekonosé ku tin bia tin hopi hende bisa bo ya, mi ke sigui Hesus si. Pero e na rondó di Hesus ei, bo ta aki, mi tin un kasá, mi tin un primo, mi tin un konosí mes, bo ta aki, den misa. Bo a mira su bida, bo a mira su bida, ami ta hipokrita asina ei. Mi ke ta hipokrita manera manera hendenan ei. Algun di nos ta wak hende, bo ta wak esnan rondó di Hesus. Mm-mm. Si Hesus ke mi bisti asina ei, si Hesus ke mi bisti chapo asina ei, si Hesus ke. No, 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 no. Oh, tin di nos ta wak esnan rondó di Hesus. Ata, hende ku bida dòbel. Ata! E bisiña di mi ei mal hende, yu mal hende! Pero bo mira hinka Beibel bo brasa djadumingu o djasabra bai misa bo ta bisa, Wow, Dios spar mi! Si e ta drenta shelu, mi tambe ta drenta, mi ta Cristo. Stop di wak hende. Rondó di Hesus no ta Jesus homber imperfecto tabata tin, pero bo tin Hesus meimei di nan. E di mi no a bin p'e hustunan, p'e bonnan, ma a bin p'e pekadónan arepentimiento. P'esei no wak hende, stop di wak Hesus. Hende por salba bo meinta, no laga e stroba bo bo salbashon. E kier a wak, pero nan por e multitud ta stroba nan di por wak Hesus. No laga nada stroba, no laga nada loke hende bisa bo. Hende lo bisa bo kos ferfelu. Oh, no, no, bo tin, bo bai iglesia, no, no bai misa. Pasobra un momento nan pidi tur bo sèn, ruman. Bo ta bai, ma despues di tende aki, duna bo diesmo, duna ofrenda, duna kiko, duna kiko, duna kiko. Ruman, warda bo kurpa, e nan ta, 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 nan ta bira riku riba bo loma. Enfin, tantu rason pa no sigui Hesus suavemente. Kòrda bon, no ta Hesus bo ta sigui. Ken invitá bo bin serka mi? Ta Hesus a proponé pa enkontrá bo mainta. No laga nada strobá bo. I riba ruta, tin hende a kuminsá kana ku Hesus, ma riba ruta hende por bisa bo un kos. Òf den iglesia mes, un ruman a bisa bo un kos ku bo no gusta. Oh, bo a drenta awe bèrdat, un hende no a kumindá bo, bo ta wak, oh, oh, e no pone atenshon. Stòp di wak hende awe mainta, wak Hesus. Tabatin un dama tambe, el a buska Hesus. Dado momento e disipelnan a kuminsá rouse. Disipelnan a kuminsá rouse bisa esaki, Sta grita nos tras. E dama sigui grita awe mainta, No laga ningun disípulo, ningun siguidó strobá bo sigui Hesus. Anto pa kolmo e hòmber tabata un hòmber kòrtiku, bon taña. Hòmber tin plaka, tin tur kos, ma e hòmber ta sumamente kòrtiku. Segun hopi hende ta midi mas o menos un kuarenta na un hòmber chikitin asina aki. Yen plaka, yen tur kos, pero posiblemente yen kompleho tambe ke ta chikí, yen kompleho, yen kos. Pasobra tin bia tin hopi kos, ma yen kompleho tambe. E ta Bijbel e tabata un hòmber kòrtiku. Kòrtiku, bo sa? Ke di elegansha nada. E hòmber aki, dus diskriminá kisas, tentá, posiblemente un hòmber di bully. Un ku nan bisa bo ta kiko, bo ta esaki, bo ta kuantu bel a tende, e gai kòmpi, e gai chikí, e gai prèt, ke nanu ki, mi sa kuantu. Ken ken awe mi tin un batende kos den bo bida? Tin un awe mi kisa batende hende yama bo tur klase di nòmber. Tin un dama awe mi, tin un esposa, un esposo, hende a bisa bo bo no ta sirbi, bo ta esaki, bo ta esai, bo ta gordo, bo ta flaku, bo no tin skol. Awe mainta no laga nada stroba bo di bai serka Hesus. E homber di kòrtiku, pero mi ta bai serka Hesus. Hende por bisa loke nan ke di mi awe mainta. I skucha bon, hopi bia no, loke ta stroba bo di alkansá bo metanan no ta loke hende ta bisa di bo, ta loke abo ta bisa di bo mes. Loke lo stroba bo di alkansá bo meta, bo propósito, bo yamada, bo éksito, no ta loke hende ta bisa di bo, ta loke abo ta bisa di bo mes. Hende ta bisa bo un frakaso ku nan ke nan kuenta. Ta ora abo bisa mi ta un frakaso, bo ta bira un frakaso. Lo mi ripiti awe men, hende bisa kuantu kos bo no ta bira nada. Pasobra by the way, bo no por kontrolá loke hende ta pensa di bo. Bo ta ei? Esei kansa bo kabes. Nos a biba muchu hopi bo aki ku e ta bisa, ku e ta pensa. Biba bai laga nan poko. I ora trata di sigui Hesus, no? Sigui Hesus. Stòp di wak kiko hende ta bisa. Laga mi sabi si mester a tende tur loke e ta bisa. Masha el a sali na kareda. Si mi tende tur loke e ta bisa di Dios òf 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 di bo mes komo sirbidó di Dios. Ey, ey, hende bisa bo kos, no? Ma hende bisa bo kos, papia kos di bo di bisa, ey, ey, ruman kosnan ku no tin, mi ke men lokura total. Nan sa bisa no tin huma sin kandela, a a kandela sin huma. Awel den mundu wak, den multitut, no? Tin kandela sin huma di bèrdè. Hende papia kos, ey, ey, si bo mester wak loke e ta bisa, I don't give, mi no ta importa mi nada kiko e ta bisa. Loke ta importa mi kiko Dios ta bisa di mi. Esei ta importante awe mainta. Anto e ta bisa, Esaki ta mi yu stimá, den ken mi tin gran goso. Awe mainta, loke ta importa loke abo ta bisa di bo mes i bo Dios ta bisa di bo mes. Reprendé loke hende ta bisa i bisa ken bo ta. Bo ta yu di un rei, bo ta yu dje Altísimo, bo ta yamá, bo ta speshal, bo ta bunita, bo ta maravioso, bo ta di balor, bo ta pretu di wowo di Dios. Un aplauso pa bo awe mainta. Stòp di wak e multitut. Stop di wak bo estatura. E hòmber ta kòrti. Stop di wak loke bo no tin. Stop di wak loke bo no tin. Stop di wak loke bo no tin. Wak kiko si bo tin. Boso hopi nos biba lamentando di bida asina tantu, pasobra boso keda ketu bai pensa loke mi no tin, loke mi no tin, loke mi no tin. Wak kuantu kos bo tin, mi ruman. Konta bo bendishonnan. E hòmber keda kòrtiku. Versíkulo kuater. Versíkulo kuater. Vers kuater. Hòmber awor ta kore bai dilanti. Amo ta bai na su sita ku Hesus, eh. E ta kore bai dilanti. P'esei awe mente mi ta invitá bo tambe, hopi bia, si bo ken Hesus, bo tin di bai kaminda e ta. Papia na hendenan kisas ku ta skucha, mira hopi tempu den pantaya, sigui radio, pero bo yega. Algu ta pasa ora bo yega serka Hesus. Algu ta pasa ora bo bini su presensia. Bo por tende kuantu palabra bo ke na kas, bo por bisa kaminda dos òf tres ta reuní den e nòmber di Hesus, Señor ta meimei di nan. I kaminda Spiritu di Dios ta tin libertat, tin viktoria, kadenanan ta kibra den e nòmber di Hesus. Hòmber aki e ta kore bai dilanti, e ta subi un palu di sikamor pa e mira Hesus, pasobra e tabata bai pasa pa e kaminda ei. E hòmber aki di, Nada ta strobando di wak Hesus. Niun limitashon, nada ku hende bisa di mi. Den ta importá mi ki nòmber mi tin eifó. Nan por yama mi chòler, adikto, frakasá, ladron, sinbèrgwensa, buraché, mi sa ki nòmber hende por a na bo. Mi hòmber ki di, Nada ta stroba mi di wak Hesus awe meinta. No laga nada stroba bo di kore bin serka Hesus. Aleluya! Bo ta mas ku wèlkòm. E ta subi den e palu di sikamor pa e por mira Hesus. E tabata sa ku Hesus ta bin pasa awe meinta. Nta e tabata sa. Dios a proponé pa top'é. Beibel no a bisa bo ku Señor a drenta Yeriko awe mainta. Abo ke un sita ku Señor, primero ke bo sa, Hesus ke un sita ku bo. E di mi ke drenta den bo sirkunstanshanan. M'a mira bo, m'a mira bo ta kore, m'a mira bo bashí, m'a mira bo soledat. M'a mira kon yu a bandoná bo. M'a mira kon hende a rechasá bo. M'a mira tur loke bo a pasa den. M'a mira kon nan a tentá bo, kon nan a buli bo. M'a mira bo a akumulá rikesa, bo a akumulá tur kos, pero m'a keda mira bo bashí. E tabata sa ku Hesus ta pasa, Hesus ta bishit'é. Hesus ta pasa awe mente, Hesus ke bishitá bo. E ke bisa bo, Mi sa, m'a mira bo. M'a mira bo lágrimanan. Mi, mi ta pasa, pasobra mi a mira bo lágrimanan. Manera el a bisa den buki di, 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 di Éxodo, Mi a tende bo sklamashon. Mi a mira bo sufrimentu. Mi a mira bo lágrimanan. P'esei mi ta pasa kaminda awe mainta. Hesus di Nazaret a proponé pa krusa kaminda ku bo awe mainta. I mi a bisa, ora bo topa Hesus, bo no ta bai ta mesun kos mas. Hesus a proponé pa pasa einan awe mainta. Bo no ta pa kasualidat. Bo sa kuantu kos pasa pa bo no te awe mainta? Ma Señor di, Mi te pasa kaminda bo ta. I e ta pasando awe mainta kaminda bo ta. Por ta kaminda ta hasi doló, kaminda tin nesesidat. Hesus a mira bo. El a mira bo awe mainta. El a mira bo lágrimanan. El a mira bo anochinan sin soño. El a mira bo di mester pretende un bida lanti hende, pero paden bo kurason ta kibrá. El a mira bo pará n'e snack ta bebe, papia hasi bochincha kaba paden bo ta mal mal frustrá. Bo ta ei? El a mira bo ta usa alkohòl e droga, p'esei di paden bo tin doló i sufrimentu ku bo por reprimí. El a mira bo, bo ainda kasá bai laga bo, bo ta pretende ta firme, pero paden tin rabia, tin odio, tin soledat. El a mira bo, ainda. Abo hende lo mira bo pa tira kos na bo kara, humiyá bo. P'esei no tene bèrgwensa di Hesus, pasé e konosé bo manera bo ta. No tin lágrima ku e no ta mira, no tin tristesa ku e no por sinti, no tin doló ku e no por sinti awe mainta. Bo ta sirbi un Dios di miserikordia, un Dios di kompashon, un Dios ku grasia ta pa semper. El a pasa kaminda e hòmber aki ta, el a pasa den su doló, el a pasa den su direkshon. El, el, el a mira di, m'a tende bo sklamashon, m'a mira bo sufrimentu, m'a tende, mi ta pendiente di bo, mi sa! Versíkulo sinku. I ora Hesus yega na e lugá ei, bo a mira, Hesus a hinsa kara wak e. Mi no a bisa bo ku anke nos a bisa, ami ke un sita ku Hesus, Hesus ke un sita ku bo. Anke hòmber bisa mi ke mira Hesus, pero realidat ta ku Hesus kier a mir'é. Hesus kier a mir'é, aleluya. Awe mente Hesus ke mira bo. E ke mira bo. E di, m'a mira bo ei riba riba e palu ei. Zakeo, m'a mira bo ei riba. Amo ta kamuflá, e ta kòrtiku, e tin di kamuflá. M'a mira bo kamuflahenan. M'a mira bo ta pretendé pa hende. M'a mira bo ta hasi komo si fuera bo ta felis. M'a mira bo hasi komo si fuera bo tin tur kos. Pero mi sa bo doló. Mi sa bo sufrimentu. Mi sa ora nochi, anochi sero bo no por drumi anochi. M'a mira bo ku bo pel na vali, na kantia ta bebe anochi pa bo por drumi. M'a mira bo ta bati bo kurpa tur kaminda. M'a mira bo ta yena bo bashí aki, aya, na skala, mi sa na unda mas. Na, na, m'a mira bo. M'a, m'a mira bo ta pretendé. M'a, mi konosé bo. Ku mi si bin era babou. Ba, bo por skonde pa hende, pero pa mi bo no por skonde. Aleluya. Mi konosé bo berdadero frustrashonnan. M'a mira tur kos ku pasa fe mucha. Mi sa ku bo ta kòrda e palabra ku bo a tene fe infansia. Mi, mi sa den ki bo a pasa. M'a mira ku ora kasá bai laga bo, bisa bo, mi ta bai laga bo paso tin otro mihó ku bo. M'a tende, mi sa tur kos di bo babou numa. M'a mira bo. Mi konosé bo, by the way. Promé ku bo wòrdu formá den bariki di bo mama, ya mi tabata konosé bo. Mi tabata sa di tur kos lo bo pasa, nada ta sorprendé Dios, mi ruman awe mainta. I si Dios, e di mi konosé, promé ku bo a nanse, hermanos, ruman awe mainta, Señor, mi tabata konosé bo. I mi a apartá bo pa un propósito, pa un ora e tempu yega. I awe ta mi orashon ku awe por ta e dia ei. Mi ta bisa ora e tempu stipulá yega, ora e momentu di yamá bo yega, ora e momento, esaki tabata Zakeo su dia, i ta mi orashon ku awe ta bo dia pa bo tin un enkuentro ku Hesus, pa un bida nobo den Hesus, pa un kambio radikal den bo bida den e nòmber di Hesus. Di babou, babou, babou for di bo pretenshonnan, babou for di bo orguyo, babou for di bo hipokresia. Bo por skonde pa mi, bo por skonde pa hende, pa mi bo por skonde. Si bo bai den skuridat djanochi, nan di tur pushi ta pretu, ami ta mira bo blanku blanku den e nochi ei. Bo tei kuma mi ta. Ami ta mira tur, e di si bo bo bai ariba mi tei, bo bai den profundidat mi tei, bo bai nort mi tei, bo bai China mi tei, bo bai Hapon mi tei, bo bai Venezuela mi tei, bo bai Colombia mi tei, bo bai San, oh mi tei. Kuma bo skonde fo'i mi? Uno pa skonde for di Dios sabe ainda. Esaki en bes di skonde kore bin saka dje señora tami aki manera mi ta. Batí, heridá, lastrá, sangrá, tin bes pa yora dilanti hende, ma ku Hesus yora su dilanti numa. Babou ruman, kai na rudia bisa señora tami aki. Vensí, batí, kansá, kargá, Señor. Mi no por mas, Señor. Oh, esaki bin abou. Sobra awe. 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 Anto Dios conoce awe, eh? Mi ta gusta Dios awe. Declara awe. Bisa awe. Bisa awe. Bisa awe. No mañan. Hoben. Awe den nombre de Jesús. E yu kasi bu liber. Awe e kasi bu liber. Awe ke ta arrima su obra den bo. Awe kasi bu liber, hoben. Awe. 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 Ora tempo stipu. E tin un tempo stipulá pa tur kos bou di solo. I Señor, ora e pasa na koinsidensia, awe mi ke hasi bo liber. Awe mi ke hasi e diferensia den bo bida, awe. E di awe baha bou bo seba, awe mi mester keda na bo kas. Oh, haleluya. Tende aki? E di no ta importa mi kon shushi bo kas ta. No importa mi kon luhoso ta. No importa mi kiko tin den bo kas. So den kas su siguramente bo ta aki, ora bo drenta, ora bo drenta rek e kushina mi ta kere, ta tur klase di rom, biña, ta tur kos, oh awe meinta, laga e drenta ruman. No importa kiko tin den bo kas, bo tin un kamber sekreto kisa, un kamber shushi, di rommelkamer, laga e drenta, e di mi ta drenta den bo kas, I ora e drenta, laga e drenta tur kaminda. Paso e Dios e no ta tira kos na bo kara. Haleluya! Pa mi Dios awe mainta. Laga e drenta den bo kas. Laga e drenta den bo kas. Laga e kamber limpi, e kamber shushi, e kamber di goso, e kamber di lágrima. Laga e drenta awe mainta. Bisuenda awe mainta. Laga e drenta. Laga e drenta. Laga drenta, mi ruman. Sí, kaminda bo ta yora, kaminda, kaminda bo ta sklama tambe, Señor, mi no por mas. E kamber kaminda bo sa ei den, bo ta den bo debilidat. Laga drenta, we mainta. Paso awe mi mester keda. Anto wak e ta bisa? Di drenta so. Mi ke keda den bo kas. Hesus ta bon, bo sa? Hesus ta bon, ha? Ora e drenta, e ta keda. Awe ke bisa mi, e di mi ta para na porta, mi ta bati. Mi ta bati. Si bo habri bo porta, mi ta drenta i mi ta sena ku bo. Mi ta su yamada na, mi a mira algun bia mi a hasi yamada na hende pa entrega bida na Cristo Jesus, hende keda sinta wak mi si habri nan porta. Pero awe mi ke bisa bo, entrega bo bida na Jesus. Ta tempu pa permití Jesus drenta. E ta bisa un kambio radikal den bo bida. E di, Awe mi ke drenta den bo kas, pero mi ke keda den bo kas. Mi ke keda ei den. No wòri. Mi di konta niun hende bo kosnan. Mi sa den ke bo a pasa. Ora mi drenta ei den, mi ta saka bo kos tira bo kaya. Oh, mi sa. E di permiti na tur kaminda. E di bin ku konfiansa serka mi. Pasobra mi ta un Dios di grasia, un Dios di miserikordia, lié pa pordoná. I by the way, ora e drenta, mi ke bisa bo, kaminda ta shushi, e ta drenta ku basora, e ta drenta ku mòp, e ta drenta ku desinfektante, e ta drenta ku Disiclean. Mi sa, mi ta, e ta drenta! Ora e drenta. E ta drenta man bashí, i si tin miseria, e ta drenta ku abundansia. Wei mainta, bo ta wei mainta. Ora e drenta, e ta drenta ekipá. Haleluya! Ora e drenta, e ta drenta ekipá, mi ruman. E ta drenta man bashí. Kaminda mester limpia, e ta drenta ku basora ku map. Oh, kaminda mester yena, e ta drenta ku abundansia. Kaminda mester di biña kaba, e ta drenta ku biña nobo. Kambia awa den biña. Kiko es? E no a bisa bo, No tin ningun ku a bandoná mama, tata, ruman pa sigui mi, ku lo no risibí den e bida aki shen bia mas tantu. Bo no tin nèt nèt nada di pèrdè ku Hesus. Laga e drenta, mi ke bisa bo. Laga e drenta. E ta keda den bo kas, ruman. Bisa e drenta tur kaminda, Señor. Drenta den sala. Drenta den wese, Señor. Drenta den berhoka. Drenta den e ròmel, Señor. Drenta den e pasado. Drenta den e presente. Drenta, Señor. Drenta, Señor, drenta den mi cas. Versículo 6. Versículo 6. Pero baba lié. Mi ta spera ku mi ta lié. No tarda pa acepta Jesus. E bisa bo, ah, e no bisa bo awe. E hombre ki ta mi chance. Di mañan bo no sa. Laat mi repiti awe meinta. Ora Jesus yama bo, Tin un tempu stipulá pa tur kos. Beibel di tin un tempu, Jesus di, Palabra di Dios ta bisa, tin un tempu stipulá, anto es tempu la tempu di Dios, ta Dios a stipulá tempu di tur kos. Di tin un tempu stipulá pa tur kos, di ora e setenta aña kumpli pa Babilonia mi ta bishitá nan. Di tin un tempu pa nanse, tin un tempu pa muri. Un tempu di hari, un tempu di yora. Un tempu di lamentá, un tempu di gosa. Tin un tempu di luto, un tempu di nasementu. Ke mi tur kos tin un tempu stipulá. I atenshon ora Dios su tempu yega pa bo. Ora Dios su tempu, no kore for di Señor. Bo a mira hende purba na kore for di Señor. Si bo, ora bo tempu yega, si bo no ke bini na bon, bo ta bini na malu. Esnan ku ta di Dios, ku algun bes Dios ta propone ku awe ta bo dia. Bo a mira hende kore for di Dios riba e dia ei. Despues nan mester a bin tòg, pasobra esnan ku tin di bin ta bin tòg. Nan a bin na malu. Nan a bin na, nan kinipi, despues nan a kore bin na yoramentu. Nan a lai sota, despues nan a bin. Pues si bo tende su bos awe, no hasi bo kurason duru. E ta kos bon ta bin, bo no tin nada di pèrdè ku Hesus. E di baha abou, ambra baha abou lié. Hopi ta bisa, no, mi tin di drecha. No, bo no tende, mi ta keda na bo kas. E no bisa, bo bai drecha bo kas promé. E no bisa e saka, John sa ke den kas John bay. Pasa kuantu hende ku plaka ta sali brua, John sa tin un kuarto ku bela ku konai minsa. E chance masha grandi un kuarto di bela ku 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 siga ku konai por ahí. Ha? Ma mi imagino ke bo sa, bo ta manera bo ta, Jesus ta drenta ruman. Anto hopi nos ke bisa, nos ke saka e bela promé, nos ke saka kiko promé, mi ke laga kiko bai promé, mi ke stòp di bebe promé, mi ke stòp di huma promé, mi tin lòs for dje bai sait promé, mi sa, ey, ruman awe mainta, Hesus ke drenta manera kondishon ta. Laga e drenta. Amo ta baba un lié i e ta risibié ku alegria. Ku alegria, tin goso ora Dios drenta. I bo no mester drecha pa yena manera bo ta, laga e drenta awe mainta. Ku debilidat, laga e drenta. Ainda den bisio, kisa awe mainta bo un kos ainda, bai bebe un kos era nochi mi sa pa drumi, pero laga e drenta awe mainta. Pasobra bo no por drenta manera bo ta ta drenta, e ta gusta drenta manera bo ta. Feo la nanse, bo sa la nanse? Den un stal pa bisa bo mi ta komprondé shushedat, mi ta komprondé lugar skur. Ora muri, bo sa unda el a muri? Riba un krus. E morto pa pió kriminal pa bisa bo mi ta komprondé bo kriminal, mi ta komprondé bo bandido, mi ta komprondé ken bo ta, mi ta komprondé bo, mi ta komprondé bo prostituta, mi ta komprondé bo awe mainta. E hòmber a risibié ku alegria, versíkulo shete, versíkulo shete, versíkulo shete. I ora nan a mira esaki, Nan a kuminsá murmurá. Ken te nan? E multitut, e famoso nan di. Stòp di tende nan di. Pasobra en primer lugá, nunka bo no ta sa ken e nan ei ta. Den mayor kaso nan di bo ta kiko nan di, bo ta puntra, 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 bo no ta yega na sa ke nan di. Ora bo ta bisa esun ka bisa kome, e ta bisa bo ta nan di. Bo ta tende ma tende, manera bo di nan di, tende ma tende. Esun ka ta bisa kome, ora bo seka djeme, e ta bisa bo tende aki, no, no ta fe mi a sali. Tende mi ta tende, nan di. Oh, e, e nan di, na, stop di worry loke nan ta bisa awe, ruman. Tene nan kuminsá ifo, nan kuminsá murmurá. Ata nan kuminsá papia, nan kuminsá murmurá ifo. Ata! El a bai hospedá se ku un hòmber pekadó, ata a drenta kas di bandido. Ata a drenta kas di hende korupto. Ata a drenta kas di hende ku a bin di praktiká bruheria. Ata, ata a drenta, hum-um, e den segun mi by the way, e e dama ku ta ke gai no ta gai su kasá. Ta su bai su kasá bai masha dia, e su sta, ei, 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 mi sa, mi sa kina kuminsá murmurá, ei, mi sa kiko e ta bisando di bo awe mainta. O di mi no wòri kiko hende ta murmurá, ma bisa loke ta konta kiko abo ta bisa di bo mes i komo Dios ta bisa di bo awe mainta. E di, Ate a keda hospedá serka un hòmber pekadó. Kon bin Hesus ei den? Awe mainta ku bisa bo Hesus ta gusta, e di mi no bin pa esnan ku ta bon, ma bin pa esnan malu, esnan ku ta enfermo. Ta p'esei el a asosiá ku bandido. El a asocia un di su mehor amiga tabata un prostituta. Bo ta yama mainta? I tende Hesus aki, Prostitutanan ta drenta shelu prome ku bosnan. Hm? Bo sa kesa nan tabata? E so called bon hendenan. Ku ta nan por husga, nan por critica, nan por bati tur otro hende. Tende Señor aki, Prostituta ta drenta shelu prome ku bosnan. E ramera ta drenta shelu prome ku bosnan. Pasobra bo sa dikon bo no ta drenta shelu riba bo kondukta, bo ta drenta shelu si bo aseptá Kristu i bo a bisti su hustisia, bo no ta wòrdu salbá dor di obranan di lei. Oke? Nan a kuminsá murmurá, Ate hòmber ta ser pekador. Laga nan papia bai, ruman. Laga nan papia bai. Laga nan murmurá. Ora bo sigui Kristu, hende lo murmurá. Anto spesialmente si kalke fayo ku bo hasi aski, nan lo murmurá, Ah, tata, misa ta bai, pero bo ntende? Bo ntende? Awe no wòri ku hende. Hopi hende lo no pèrdè, lo por pèrdè nan salbashon asta. Pa skucha loke hende ta bisa. Nan el a keda hospedá serka un hòmber pekadó. Versíkulo ocho. Versíkulo ocho. Ma Zakeo ta lanta para. Ora Hesus drenta. Kaminda Hesus drenta. E tende a grita ei fo, Maldito sea! Ladron! Sinbèrgwensa! E tende a grita ei fo, Ata! Ki ora bo ta sali pa nos? E tin tur e gritonan ei fo. Zakeo ta lanta para i a bisa, Señor, e mente importante pa bo papia ku Dios. Amen. Bo mira, e no a papia ku e multitut ei fo. Awe stop di papia ku hende, kuminsá papia ku Jesus poko. El a, e di, murmuradónan murmurá boso bai. Awe mente papia ku Jesus. Papia ku Jesus. E ta bisa, mira, Señor, mitar di mi biennan, di tur loke mi tin, lo mi duna na pober. So, obviamente, posiblemente tambe, di tur loke tin, mitar torta, pero mitar ta keda traha duru p'e, ha? E dice, mitar di mi biennan, ke bisa, loke ta ku mi a traha hustu p'e, mi ta duna mitar na pobernan. Anto skucha bon. I si mi a defraudá kualkier hende, Ken si mi a hòrta kalke hende ta sa bon bon. Si mi a kohe kobra nan di mas, mi a atraká nan, mi a hasi nan daño, si mi a hasi kualke hende, lo mi debolbé nan kuater bia mas tantu. Ta nifiká ku otro palabra, e hòmber ki parse mi a duna tur kos pa sigui Hesus. Pasobra di loke ta di dje, el a duna mitar. Awe pa e duna nan kuater bia di loke el a haña, kaminda tur kos el a duna. Hòmber ki mi duna tur kos pa sigui Kristu. Awe mainta, bo ta kla pa entregá bo mes kompletamente na Kristu awe mainta? Tu, bo ta kla pa entregá tur kos awe mainta? Bo ta kla bisa, Señor, drenta i tuma nota awe mainta. Bo a ripará, anto hopi hende tin bian ke bin serka Hesus, bo bisa, Kuantu kos bo tin di laga? Pasobra kuantu hende awe ta skucha evangelio, skucha ki Dios ke hasi pa bo? Skucha e plan di salbashon. Ora nan pensa, Pero mi tin di laga esaki. Mi tin di laga esaya. Mi ta gusta mi paranda inmensamente. Tur djabièrnè bo ta yama mi banda e banda, si Joffie bel tur bia ku tei mi tei. Tende aki? Mi ta gusta un pèmbèk inmensamente. Si no ta Joffie bel ta Club Boneriano, mi sa kiko unda bo ta bai. E kon mi ta hasi laga e kosnan aki? Oh, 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 mi tin un, un baisait ku mi tin shete aña kaba. Kon, bisa mi kon mi ta hasi laga e mooi? Pa ken? Bo ta of e hombre, pa ken? Eh, bo ta? Kon mi ta hasi laga e kos aki? Ey, mi ta gusta, ey, ey, mi ta bisa, solo merdia fresco, ora bo mira e, e serbes ta skuma asina aki, ey, mi ta bisa bo, bo ta keda fácil. Ta ocho pa dies mi ta bai, keda bebe bai, ruman, kon mi ta hasi laga e kosnan aki? Kon mi ta hasi laga? Ey, mi ta un hende basá, mi no por ninga. Mi ta, ora fin luna esaki, anke mi ta bai, mi ta riska mi sheldu, mi ta drenta kasina, ta dushi. Anke ta ranka machine, no? Awe ta ta boton na prome. Ey, boso ke ta dushi, ey, excitement, mi ta ta ra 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 ra. Boso kon dushi kos ei ta? Kon mi ta hasi laga tur e kosnan aki? Kon mi ta gosa? Ey, karnaval, boso sa kuantu mi a gosa. Ey, Ceuta na kaminda, mi ta igual. Ey, kon mi ta hasi laga tur e. Oh, mi ta pensa, hopi nos ta pensa ke nos tin di laga pa sigui Hesus. Bo a ripará ora Hesus drenta, e kos ta bai outomátiko. Haleluya! E kambio ta bini di paden bai pafó ku un poder ku no ta di bon sa di unda. Ora Kristu drenta, e ta kambia bo di paden bai pafó, pasobra e ta pone su espíritu den bo. E no a bisa el di keda den su kas. E ta pone su spiritu den bo, i e spiritu di Dios ta mata obra di karni, bo viktoria riba debilidat, viktoria riba bisio, viktoria riba tur kos. Tin un proseso durante e bida aki. Laga e drenta awe mainta. Tur di ne tene afó pasobra bo bo ta pensa ku bo no por. Tin hende bisa, Mi ke ni entreg'é pasobra mi sa ku mi tin faya bèk. Pasobra kuantu bo e palabra aki, ruman, mi no ke aseptá Kristu, pasobra ami si si mi asept'é mi no ke faya nunka mas. Mi ke gana stret kuné. E dia ei no ta yega. Aseptá Hesus manera bo ta ora e drenta. E ta hasi kambio radikal den bo bida. Anto di kurason, anto e misa bo ta give up fásil. Wak un fásil, amo ta bisa mi ta entregá tur kos ku un fasilidat. Ora Kristu drenta, ora Kristu drenta. Awe mainta, versíkulo nuebe, versíkulo nuebe, Hesus a bis'é, I awe Hesus bisa bo tambe, si bo lag'é drenta den bo sirkunstanshanan, Si bo ke drenta, e ke bisa bo awe, Salbashon a bin na bo kas, pasobra e tambe ta yu di Abraham. Awe Dios deklará bo, bo no ta yu di Abraham, bo ta yu dje Dios bibu. Awe ke deklará bo su yu. Awe ke bisa bo, si bo habri bo kurason awe, mi ta drenta, mi ta salba bo. Mi ta haci un diferencia den bo bida. Mi ta pidi rumannan bin canta alabanza cu ta bisa manera Zakeo. Despues awe mente mi di ruman Franklin pa haci un oracion special pa hende acepta Cristo awe. Pa habri nan curason bisa Señor ata mi aki. Mi ta papia na hombernan cu tin hopi lucha. Hende a mara na vicio, adiccion cu Señor ke haci bo liber awe. Awe no haci bo curason duro. Tende e yamado di Señor aki. Bin entrega bo bida na Cristo Jesus. Mira kiko Dios por hasi pa bo. Bo ke un sita kuné? Bin entregá bo e mainta. Nos kanta alabansa bisa manera Zakeo. Despues ruman Franklin mi ke bo hasi un orashon, pero promé ku orashon e mainta, bo ta invitá hende pa nan permití Jesus drenta. Lag'é drenta hasi diferensha awe. Ta bira speshal na hendenan ku tin tempu ta skucha palabra pero nunka bo lanta bin dilanti bisa Señor ata mi aki drenta Señor. Pero awe Dios a proponé pa salba bo. Dun'é un chèns, dun'é un shòt na bo bida awe mainta. P'e nan ta mirando atraves di pantaya, skuchando radio awe mainta, ta tempu pa entregá na Kristu Hesus di bèrdat. Aleluya! Ke bo ke bisa awe mainta, mi ruman? Mi ke duna Dios tur espasio pa drenta den mi bida. Amen, amen. I e ta drenta awe mainta. E nan mirando for di radio, skuchando radio awe mainta, kaminda bo ta. Kifita bo tambe lanta para den un momento bin serka di bo radio. Yama nos si bo ke despues bo tambe ke entrega bo bida na Señor. Bo por yama nos number na e telefòn tambe by the way. Entrega bo bida na Cristo. Sa wei un hende di entrega pa Señor drenta. Manera Zakeo y despues e alabansa. Ruman Frans haci un yamada wei mente specialmente pa hende permiti Dios drenta. Oh Señor. Lanta para cant'e manera Zakeo wei mente si bo ke de drenta. Bo ke hasi kambio. Bo ke mir'é awe meinta. Manera Zakeo lo mi ke subi mas altu ku mi por, mi ke mira bo anhelá pa bo so. I hala bo atenshon Pa mi, mi tin mester di bo, Señor. Nos tin mester di bo, Señor. Mi tin mester di bo, mi Tata. Mi ta chikitu, mi sa, duna mi bo pas, mi ke laga tur kos atras. Drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, duna mi di bo santidat, mi ke stima bo so, pasobra bo ta mi gran amor, hasi un milager den mi. Drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milagro den mi. Hasi un milager den mi. Abo ku ta lucha awe meinta. Hasi un milager den mi. Abo ku a bini awe meinta. Hasi un milager den mi. Awe mi ke yama e hende ku a bini awe meinta. Ku ya tin hopi tempu ta luchando. Pero awe meinta bo a tende kiko Hesus por hasi den bo bida. Mi ke bisa bo awe meinta ku esaki no ta un teoria. Si bo permití Hesus drenta, Hesus ta hasi e kambio nesesario den bo bida. Awe meinta nos ta tin hendenan ku tabata luchando, hendenan ku ta tin mester di milagernan awe meinta, hendenan ku ta tin pa Dios drenta den nan kas i hasi e kambio nesesario. Awe meinta nos ta yama un un yamada awe meinta, bin dilanti awe meinta, tur ku ta deseá awe meinta pa Hesus drenta den mi sirkunstansia, Oh, sí, bin Señor. dilanti si ku nos ta kanta e kompleto awe meinta un bia mas. Drenta den mi kas. Drenta den mi bida, sana tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi, drenta den mi kas, Bini, caballero. drenta den mi bida, Abo sana mes, bini. tur Abo mi sa bo lucha. struktura, Bini, caballero. sana tur mi Bini, dama. heridanan, Abo sa bo siña mi di hogar. bo Abo sa e santidat, bida ku bo ta mi ke luchando kuné. stima abo Bini, so, awe meinta, nos ta yamando pasobra na bo ta Cristo mi Jesus. gran amor. Hasi un milager den mi. Awe meinta, tin hende ku tin ku bin dilanti ainda. Tin hende ku ta luchando ku tin bin dilanti. Abo konosé bo bida. Abo konosé bo hogar awe meinta. Awe Hesus ta yamando bo. Mi no sa kiko Dios su propósito ku bo ta kinana. Bo a skucha awe meinta. Bo ta kere ku ta abo mes a bin. Dios a proponé pa bo ta kinan awe meinta. Nos ta bai kanta un kuplet mas awe meinta pa bo bini. Bin dilanti awe meinta, mi ta roga bo awe meinta. Bin dilanti dama, bin dilanti kabayero, abo sa bo lucha, awe Señor ke hasi bo liber. Awe ta bo dia di libertat. Awe Señor ta proponé pa hasi bo liber den e nòmber di Hesus. Dal bo sta mi fe si ku nos ta kanta awe meinta. Mi ke mira bo, anhelá pa bo so. Drenta den mi bida, cambia tur mi structura, sana tur mi heridanan, stima mi di bo santidad. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. Drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor, hasi un milager den mi. Haz un milager den mi. Haz un milager den mi. Tin un persona mas prome ku nos hasi orashon? Nos ta bay resa. Bo ke bin dilanti? Abo ku bo hogar, abo ku bo bida. Señor Hesus te ama bo obviamente. Prome ku nos resa. Nos ta bay resa obviamente. Señor nos Dios Tata Eterno. Awe meinta Señor nos a skucha na bo bos. I Tata awe meinta nos a responde. O Señor Dios nos ta tin miedu pa bini serka bo pasobra nos ta pensa ku nos lo faya ku bo Señor. Nos ta tin miedu, Señor, di habri e kamber di skuridat ei, Señor Dios. Pero Tata, awe meinta, Señor, nos a mira, Señor Dios, ku Abo konosé nos perfektamente, Señor. Bo konosé nos situashonnan. Bo konosé e kamber okulto ku nos tin, Señor. Bo konosé nos lágrimanan. Bo konosé nos luchanan awe meinta, pero tambe awe meinta nos a mira, Señor, ku ora Bo drenta e kambio nesesario ta bini, Señor Dios. P'esei, Tata, awe meinta, hòmbernan i muhernan a bin dilanti awe meinta. Nan ta habri e porta, nan a tende Bo ta bati na e porta, i awe meinta nan ta habri, Señor. P'esei, Tata, awe meinta nos ta pidi Bo, Drenta awe meinta, Oh yes ekipá awe God, meinta, yes Señor, God. i laba e limpia, Oh Señor, di yes manera God, speshal den nos yeah. bida awe meinta, Oh Señor. si Señor. Oh Tata, awe meinta tin hòmbernan, Señor Dios, ku Bo sa ku nan ta luchando riba nan mes, Tata, awe meinta, Oh pa yes God. kambia. Nan no ke ta Move asina mas, Lord. Señor. Pero Tata, awe Sana nan, meinta, Señor, Señor. pa mustra e fórmula Oh kon pa kambia, Señor, Señor sana Dios, nan. berdaderamente, Señor. O Tata, awe meinta nos ta pidi Bo pa kada un ku ta luchando riba nan mes, pa abo, Señor, por hasi e kambio nesesario. O Tata, awe meinta tambe tin hogarnan ku tin mester e kambio nesesario, Señor. Piña a kaba den e hogar, Señor. Problema i rabianan so tin den e kas. Ya no tin amor, Señor. Pero Tata, awe meinta nos ta enkomendá e kas ei awe Oh, yes, meinta God. dilanti Bo, Señor. Ku abo por drenta, Señor. Ku abo por drenta den e hogar ei i saka rabia, saka Oh, yes, God. falta di pordon, Oh, saka yes, tur e God. kosnan Oh, ku ta yes, di bo God. i yena bo Spiritu Santu den e hogar ei, Señor. O Tata, we meinta, danki, Señor. Danki pa bo presensia. Danki ku abo, Señor, tabata kla pa tin un sita ku nos awe meinta, Señor. O Tata, awe meinta, hasi un kambio radikal den nos bida awe meinta, Señor. Ku bo tin un. komienso nobo awe meinta den kada un ku a bin dilanti awe meinta, ku a disidí ku awe mi ta aseptá Kristu Hesus. Awe mi no ta lucha mas, ma mi ta entregá mi lucha den e man di Hesus, Oh, Señor sí, Dios. Señor. Bo por hasi e kambio nesesario. O Tata, mi ta trese Clara dilanti bo, Señor. Hasi Clara e kambio nesesario den kada su bida, Señor. Tok'ele den un manera speshal awe meinta, Señor, i manifestá bo poder den dje awe meinta, Señor. Tata, danki, Señor Dios, pa loke bo ta bay hasi. Danki pa kada un ku a skucha bo bos awe meinta i nan a respondé, Señor. Hasi bo milager den nan awe meinta. Nos ta pidi, nos ta gradisí den e poderoso nòmber di Cristo Hesus. Nos tur ta bisa Amen awe meinta. Ku Dios bendishoná bosa i ku Dios revelá su poder den kada un di boso. Brasa esun man di bo awe meinta, bis'é Dios bendishoná bo awe meinta. Oh Dios ta maravioso. El a drenta den bo kas awe meinta. Mi ta sinti ruman Franklin tin un hende ku a skucha radio awe meinta. Òf bo a sigui nos atraves di página di Facebook i bo tambe ke bisa Señor drenta den bo kas. Manda un mensahe riba Facebook Messenger òf yama nos na un dje numbernan tres bia ocho sero un binti. Awor ke òf durante siman, laga nos sa ku bo tambe ke entregá bo bida na Cristo Hesus loke drenta. Nos a wòrdu bo djarason anochi Bijbel Studie kon spera prueba pero kon vense den prueba den e nòmber ku Dios bendishoná bo meinta kantando drenta den mi kas. Drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor, hasi un milager den mi. Drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, kana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor, hasi un milagro den mi. Hasi un milager den mi. Hasi un milager den mi. Señor ta hasié. Hasi un milager den mi. Hasi un milager den mi. Señor lo sana bo. Señor lo duna bo su pas i su goso. Señor lo hasi bo liber den e nomber di Jesus. Hasi un milager den mi. Dios bendiciona bo. Dios bendiciona bo, brother. Dios bendiciona bo. Ruman, Dios bendiciona bo grandemente. Dios bendiciona bo. Dios ta besi bo liber, dama. Laga e bataya den man di Señor. Padre, Dios bendiciona bo. Tin poder. Tin poder. Señor ta bin yuda bo den e bataya, brother. Break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain. Den nomber di Cristo. Tin poder. Pa kibra kadena. Kibra kadena. I kibra. Si E Yu hasi bo liber, bo ta liber di bèrdat. Ku Dios bendishoná Pa boso. vense Satanas den Hesus, e Yu di Dios, tin poder, poder pa vense Satanas den e sanger Hesus, poder, poder pa vense Satanas den Hesus, e Yu di Dios, tin poder, poder pa vense Satanas den e sanger di Hesus, den e sanger di Hesus, den e sanger di Hesus. There is power, there is power, wonder working power in the blood.